Cara mengobati anak yang batuk pilek, guys. Pakai uap minyak telon, guys. Ini namanya Irfan, guys. Udah 3 hari batuk-batuk, guys. Ini juga satu bocah, guys, batuk-batuk juga. Bagaimana caranya, guys? Tidak kasih susu mamaknya, air titik, susu susu doji saja, guys. Bantalnya tidak pernah cuci, guys. Ini bantal tidak pernah dicuci, guys. Bagaimana anak tidak batuk, guys, kalau begitu? Ya. Spray bednya sudah berubah warna, guys. Ini tadinya putih sekarang menjadi biru kecoklat-coklatan, guys. Ini kakinya mamaknya, guys. Kakinya anak bayi, guys. Di pinggir-pinggirnya, guys, ini sudah dibersihkan, guys. Cara meredakan anak yang lagi batuk pilek, guys. Anak bayi umur 6 sampai 7 bulan, guys. Sudah minum air hangat itu, taruh ada minyak telonnya itu. Iya, bang. Air bagus juga, air panas supaya awas makin naik anunya. Kan hirup itu. Ini dingin sekali tuh. Dari dalam buka apa? Dari dalam buka apa? Hah? Bagaimana perasaanmu? Dingin kok? Dingin, Kak. Di sini. Biarkan saja bagaimana cari anunya enaknya. Taruh saya di mukanya. Bagus, beda juga sih, mandi air panas. Air hangat tuh, air hangat. Ini bersamaan sama masjid tuh. Siapa? Kemarin sama itu. Kemarin nggak telepon itu malam. Teleponnya.